Хорз зынаргъ сымах кӕсут алӕвӕрд цины стъӕлфӕнтӕм. Цины стъӕлфӕнтӕ агурӕг абон мах фӕуазӕг стӕм ӕртындӕсӕм рӕвдауӕндонмӕ, цыран нын нӕ зӕрдӕтӕ саив кафтӕй барухс кодтой хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕдон хайад райсдзысты абон нӕ викторинӕйы. Уӕдӕ нын бар раттут, цӕмӕй райдайа нӕ викторинӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уый райдыдта нӕ викторинӕ, кӕцы конд у цалдӕр раундӕй, хайад нын дзы исынц ӕртындӕсӕм рӕвдауӕндоны хистӕр къорды хъомылгӕнинӕгтӕ, уыдон фӕдих сты дыууӕ командӕйыл ӕмӕ дыууӕ дӕр цӕттӕ сты абон фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ. Хъазӕм! Ой! Уӕдӕ мын бар раттут, цӕмӕй базонгӕм нӕ командӕтимӕ. Куыд хуыйны нӕ фыццаг командӕ? Нӕ фыццаг командӕ хуыйны Мӕлдзгуытӕ, нӕ дыккаг командӕ та? Нӕ дыккаг командӕ та хуыйны Мыдыбындзытӕ. Цӕимӕ базонгӕм сӕ хайадисджытимӕ? Ӕз дӕн Мамиты Мария, Валериты чызг. Мӕ ксыстырӕ цудзынӕ? Доктор. Цӕмӕ? Царазын байдауы дохтыр? Зубик аразы. Загъиаты Хетӕг Таймулазы фырт. Ӕз дӕн Коста Марель, Азӕмӕты чызг. Ӕмӕ ксыстыр райвӕд? Дохтырӕй. Ды дӕр дохтыр уыдзынӕ, мӕ цараздзынӕ? Уколтӕ араздзӕн. Ӕхсайварсӕмӕг. Лӕгчыстырӕй Пожарник. Пожарник уыдзынӕ, мӕ цараздзынӕ? Хӕдзӕрттӕ сур кӕндзӕн. Ӕз дӕн Герталаны. Ӕз дӕн Санахъоты Сергей Аланы фырт. Ӕз дӕн Зассеты Софья Зауыры чызг. Ӕз дӕн Кумариты Мия. Ӕз дӕн Мария Санахъоты Викторияйы чызг. Садике срасен, кӕсен, кухнӕтӕй расен, хӕрам ма фынӕй кӕнӕм. Ӕз дӕн Масайа Ботазы Ӕз дӕн Санахъойты Дамир Сосланы фырт. Хӕдзӕрттӕ строить кӕндзӕн. Гобозты Самизӕ Газикы чызг. Нӕ хъусыстуймӕ ӕз ахуыргӕнӕг. Ӕз дӕн Гаглойты Мария Иваны чызг. Асаг бибиотаусаг, ӕмӕ нӕ кӕнджын усы, ӕмӕ ӕмӕ нӕ дуакашавын, ӕмӕ нӕ гамашавын. Уыйадыл базонгӕ стӕм нӕ дыууӕ командӕимӕ. Нӕ фыццаг раунд у уыци-уыцитӕ. Иу бӕласӕй гӕпп, иннӕмӕ сӕррӕтт, пухгӕдзил ысхъӕл ахордта ӕхсӕр. Мӕрайы фӕтар, сабиты хӕлар. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, мӕлдзгуытӕ загътой тӕрхъус, мыдыбындзытӕ та загътой тыртына ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Алчи йӕ тӕппудӕй фауы. Цӕсты дзух ныззул вӕййы, бӕласӕй сыфтӕр куы рхауы, уӕд фӕсур вӕййы. Тӕрхъус загътой командӕ мӕлдзгуытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Къодахы бын диссаджы сырд, ӕнцад хуыссы йӕхицӕн, тас дзы васт куы бацӕуы, уӕд къуыбылой фесты. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, дыууӕ дӕр ӕй раст базыдтой, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Мӕлдзгуытӕ. Уарзы кӕрты астӕу кафын, зӕххыл базыртӕ фӕхафы, дидинджытау сырх йӕ хъуыртӕ, сты йӕ пакъуытӕ дзыгъуыртӕ. Ацы маргъы зонут, уый у хъулон-мулон. Гогыз. Гогыз загътой командӕ мӕлдзгуытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Донӕй не свӕййы хуылыдз, раст уырыдзийау йӕ фындз кӕнӕ мый пакъуыйӕ баз, уый мӕргъты мыггаг. Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕгыл ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ сӕ дзуапп раст уыди командӕ Мыдыбындзытӕн. Уыйадыл фӕцис нӕ фыццаг раунд, куыд кӕсын, афтӕмӕй нӕ дыууӕ командӕйӕн дӕр ис девизтӕ дӕр, ӕмӕ цӕимӕ базонгӕ уӕм сӕ девизтимӕ. Куыд у уӕ девиз сымах ӕмӕлдзгуытӕн? Мах стӕм бинонтӕ, иумӕ у нӕ тых, фӕстӕмӕ хӕлардзинад, махӕн у нӕ ныфс. Ахӕм у сӕ девиз мӕлдзгуытӕ, ныр та базонӕм мыдыбындзытӕн сӕ девиз. Сымахӕн та куыд у уӕ девиз? Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр. Дыууӕ командӕ дӕр цӕттӕ сты фыццаг бынӕттӕ бацахсынмӕ. Фӕцис нӕ фыццаг раунды циу-циутӕ, ныр та у нӕ дыккаг раунд хинӕйдзаг фарстытӕ. Къӕвда цы ми фӕкӕны? Цӕуы, лидзы ӕви уары? Уары, загътой командӕ мыдыбындзытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Цахӕм хуыз ис митӕн зымӕг, сырх, бур ӕви урс? Урс. Урс загътой командӕ мӕлдзгуытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Куыд хуыйны нӕ планетӕ? Марс, Зӕхх ӕви Мӕй? Дыууӕ командӕ дӕр рӕстӕг ӕрбалыгъдысты, фӕлӕ сӕ дзуапп раст уыди командӕ Мыдыбындзытӕн. Кӕдыр лӕууы ног аз, февралы, марты ӕви январы? Январ. Хорз хъазынц дыууӕ командӕ дӕр. Фӕраздӕр сты командӕ Мыдыбындзытӕ ӕмӕ сӕ дзуапп уыдис раст. Уӕдӕ нӕ иннӕ раундтау ныв кӕнын кӕнӕм ныв. Ныр та у нӕ ӕртыккаг раунд, кӕцы у ныв кӕнын. Ныв кӕнын нын у изӕры вӕййы арвыл мӕ стъалыты хсӕн вӕййын байдауы. Цы у? Цы вӕййы хсӕвы стъалыты хсӕн? Нӕ раунд ныв кӕныны йӕ дзуапп уыдис мӕй, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Уыйадыл фӕцис нӕ раунд ныв кӕнын, ныр та у нӕ раунд базон-базон. Ацы къоппа йӕ мидӕг цыдӕр издӕрӕй нӕ зонын. Ныккӕсон дзы, фенон ӕй. Уый вӕййы хӕдзары, хӕдзар хъахъхъӕны. Ӕддейӕ вӕййы ӕмбойдомӕ хӕдзар хъахъхъӕны. Цы у? Рӕйын дӕр зоны. Фенон ӕй? Куыдз! Куыдз загътой дыууӕ командӕ дӕр ӕмӕ сӕ дзуапп у раст. Цӕй ныр та аралдзболиц кӕнӕ фӕнды уӕ? Уӕдӕ нӕ иннӕ раунд та у эстафетӕ. Хъазӕм. Ты кто? Я Зорро! Хорз ахъазыдысты дыууӕ командӕ дӕр эстафетӕйӕ, фӕлӕ фӕраздӕр сты командӕ Мыдыбындзытӕ. Цӕй ныр та ахуыргӕнджытӕ хъазын кӕнӕм. Ахъазын сӕ кӕнӕм? Уӕдӕ ныр та у нӕ иннӕ раунд, цыран хъазынц ахуыргӕнджытӕ. Хъазӕм. Райдыдтам. Хорз ахъазыдысты нӕ ахуыргӕнджытӕ. Цӕй банымайӕм сӕ кӕмӕ фылдӕр сты нӕ? Нымайӕм уал мӕлдзгуытӕн. Сӕ ахуыргӕнӕг цал ныппӕрста? Нымайӕм иумӕ. Иу. Иу. Дыууӕ. Ныр та мыдыбындзытӕн. Иу, иу. Рамбылдтой командӕ мӕлдзгуытӕ. Налӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, бахӕццӕ стӕм финалмӕ. Нӕ финал конд у ахӕм дзырдӕй, цыран нӕ фаг кӕны иу дамгъӕ, уый хъуамӕ сывӕллӕттӕ ныффыссой. Уый боны вӕййы арвыл, рухс кӕны ӕмӕ вӕййы тынг тӕвд. Нӕ финалы дзырд уыди хур, нӕ дзы фӕкодта дамгъӕ Р, ӕмӕ йӕ дыууӕ командӕ дӕр базыдтой раст. Нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕмӕ базонӕм командӕтӕн сӕ хыгъд. Фыццаг уал базонӕм командӕ мыдыбындзытӕн сӕ хыгъд. Нымайӕм иумӕ. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, авд, авд, аст, фараст. Фараст сты командӕ мыдыбындзытӕн, ныр та нымайӕм командӕ мӕлдзгуытӕн. Нымайӕм иу, дыууӕ, ӕртӕ, авд, аст, аст. Аст сты командӕ мӕлдзгуытӕн. Нӕ алӕвӕрды рамбылдтой командӕ мыдыбындзытӕ. Нӕ абоны алӕвӕрды дыууӕ командӕ дӕр тынг хорз хъазыдысты, тынг хорз зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад равдыстой, фӕлӕ фӕуӕлахиз сты командӕ мыдыбындзытӕ ӕмӕ сын лӕвар кӕнӕм ахӕм зӕрдылдарӕн лӕвар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕр нӕ хъазыдысты командӕ мӕлдзгуытӕ дӕр ӕмӕ цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы уаг ма фехӕла, уый тыххӕй сын лӕвар кӕнӕм ахӕм лӕвар. Зынаргъ телекӕсджытӕ нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Тынг хорз зӕрдӕйы тӕлмӕнтӕ нын ныууагътой нӕ чысыл хуртӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ уӕ зӕрдӕты алыхатт дӕр цины стъӕлфӕнтӕ.